Witam Was, moi drodzy. W tym filmie chciałem pokazać taką ładną zagrywkę w stylu Jimiego Hendrixa. Zaletą tej zagrywki jest to, że możecie ją grać wzdłuż, w górę i w dół gryfu gitary. Dla ułatwienia też Wam rozpisałem tabulaturę do tej zagrywki. I teraz ten sam schemat tej zagrywki przesuwamy do góry